Selamat pagi anak-anak. Judul cerita kita pada pagi hari ini, angin ribut diredakan. Ayat inti Markus 4 ayat 41. Siapakah orang ini sehingga angin dan danau pun menuruti perintahnya? Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, kami siap mendengar firman-Mu. Berkati kami dengan Roh Kudus-Mu. Berkati kami supaya kami dapat mendengar dengan baik, menjadi berkat dalam hidup kami. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Pada hari itu, di tepi Danau Galilea, Tuhan Yesus sedang mengajar begitu banyak orang. Orang-orang kagum akan pekabaran Tuhan Yesus. Tuhan Yesus memberitakan tentang perumpamaan-perumpamaan. Orang banyak itu pun terus mengikuti Tuhan Yesus. Akhirnya Tuhan Yesus pun naik ke atas perahu dan orang banyak itu berdiri di pinggir pantai. Setelah hari sudah mulai sore, Tuhan Yesus mengajak murid-muridnya untuk naik ke atas perahu dan bertolak pergi dari tempat itu. Mereka pun naik ke atas perahu dan diikuti oleh murid-murid yang lainnya. Ketika perahu itu sedang berjalan di atas lautan, mereka mulai merasakan angin begitu sepoi-sepoi dan lama-lama angin itu mulai kencang. Wah, angin mulai kencang, mereka berada di atas perahu. Tidak hanya angin saja, tiba-tiba topan datang, hujan datang, dan ombak begitu keras sehingga mengguncang perahu tersebut. Angin sangat keras, ombak keras, petir, dan murid-murid Tuhan Yesus kebingungan. Yesus, Yesus, kenapa engkau tertidur? Lihatlah, apakah kamu mau mati di sini? Nah, kemudian Tuhan Yesus bangun. Saat itu angin sangat kencang, petir ombak mengguncang perahu mereka. Kemudian Yesus bilang dan bangun dan berkata, angin, ombak, diamlah, tenanglah. Lalu angin itu pun reda dan danau pun itu menjadi tenang. Yesus berkata kepada murid-muridnya, mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya? Kemudian murid-murid Tuhan Yesus pun mereka percaya bahwa mereka tidak perlu takut, bahwa ada Tuhan Yesus yang berada bersama-sama dengan mereka, sehingga mereka tidak perlu takut. Pelajaran kita pada pagi hari ini, kita tidak perlu takut bahwa di sebelah kanan kita, di sebelah kiri kita, dimanapun Tuhan Yesus ada bersama dengan kita. Oke anak-anak, sampai di sini cerita kita. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih untuk cerita pagi hari ini mengajarkan kami supaya kami tidak perlu takut dalam menghadapi kehidupan ini. Kami mempunyai Tuhan yang sanggup menolong kami. Terima kasih Tuhan, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin.